Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi syarah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tuan-tuan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersua ya. Yang mana ini merupakan siri kita yang ke-103 tuan-tuan. InsyaAllah di siri yang ke-103 ni kita akan menyambung ya. Kita akan teruskan berkenaan dengan latihan-latihan kita insyaAllah tuan-tuan. Baik. Pada pagi ini ada Puan Isaha, Puan Iyasah Darus. Ya, siapa lagi ni? Ada Puan Normadiah. Puan Iyasah Darus, Puan Normadiah. Siapa lagi? Tulis di ruang komen. Puan Safia Zakaria. Okey, yang lain? Siapa lagi tuan-tuan? Pastikan dulu. Puan Kamaria. Ya, Puan Kamaria hadir juga. Okey, baik. Okey ya. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, pastikan dulu tuan-tuan, sila tuan-tuan tulis dulu di ruangan komen. Kelas kita pagi ini suara saya jelas ke tak jelas ya? Semuanya okey ke tak okey? Tulis dulu tuan-tuan, silakan. Pastikan dulu. Ya, kelas kita okey ke tak okey? Jelas ke tak jelas? Suara saya okey ke tak okey tuan-tuan? Ada ke tak ada? Tulis dulu sini. Pastikan dulu, pastikan dulu. Ada tuan-tuan, suara okey ya? Jelas ya? Okey, baik. Kalau jelas, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mulakan dengan membacakan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Baik. Apa khabar tuan-tuan semua pagi ini? Mudah-mudahan semua sihat ya. Mudah-mudahan semua ceria pagi ini insya-Allah. Tarikh 1 November. Ya, 1 November. Baik. Ahlan wa sahlan Puan Cerohani, Puan Umi Kalsum, Puan Zaharah, Puan Zainab, siapa lagi? Puan Masita dan yang lain-lain. Tak boleh disebutkan satu persatu. Okey. Alhamdulillah kita kembali bersua. Saya mohon maaf minggu lepas tak dapat live tuan-tuan sebab masalah teknikal. Ya, masalah teknikal. Dah nak live tak boleh live jadi. Ya? Okey, baik. Tulis dulu di ruangan komen untuk kelas pagi ini tuan-tuan. Dah bersedia ke belum? Tulis dulu.
Sila. Dah bersedia? Dah bersedia ya? Kita mengukuhkanlah, kita latih tubi. Lebih-lebih kita belajar macam mana nak guna kamus ni. Ya, belajar nak guna kamus ni. Okey, sambil-sambil belajar kamus, kemudian kita belajar juga gramatikal kan. Kemudian kita belajar apa namanya tuan-tuan, ya, i'rab juga sedikit nanti insya-Allah. Macam biasalah. Okey ya, baik. Dah bersedia ya insya-Allah ya. Okey, baik. Sekarang kita sambung ayat kita. Kita dah bincang Al-Baqarah 214 2 minggu sebelum ini. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum. Ya, atau kamu mengira bahawa kamu akan masuk surga padahal belum datang kepada kamu cobaan seperti yang dialami ya orang-orang terdahulu sebelum kamu. Okey. Kita sambung ayatnya pagi ini. Massathumul ba's. Massats. Ya, massathum. Massathum, ya, massathum. Al-ba'sa'u. Al-ba'sa, ya, massathumul ba'sa. Massathumul ba'sa, ba'sa'u wad-dharra, wad-dharra, ya, wad-dharra, wad-dharra, ya, wad-dharra, wad-dharra, wazulzilu, wazulzilu, wazulzilu. Okay. Baik ya, wazulzilu. Dah. Massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu. Dah, sekarang tonton, fokus. Massathumul ba'sa. Massathum. Tulis di ruang komen. Berapa perkataan, berapa kalimah, berapa kata tu massathum tu? Cuba jawab dulu, sila. Ya, kita bincang. Saya lupa tulis tuan-tuan. Al-Baqarah 214. Ya, Al-Baqarah 214. Sila. Berapa perkataan tuan-tuan? Massathum. Massathum berapa perkataan? Ya, perkataannya ada 2 perkataan ya, massathum. Satu massats, satu hum. Satu massats, satu hum. Okey, sekarang massats. Massat kalimah apa tuan-tuan? Tulis di ruang komen sini. Massats kalimah apa? Coba pastikan dulu. Massats kalimah apa? Massats kalimah apa? Kalimah perkataan yang hujungnya ada tamati, maka confirm. Ya, perkataan yang hujungnya ada tamati, confirm kalimah fa'il, fa'il ma.
confirm fi'il madhi. Ya. Jadi kalau tuan-tuan jumpa perkataan ya ujungnya ada tamati, itu confirm lah. Confirm apa? Confirm kalau dia fi'il madhi. Ya. Nah, kalau dia fi'il madhi, maka kita nak mencari maknanya apa ni di kamus ni. Cuba tulis di ruang komen. Nak cari di mana? Muka surat berapa ni? Sila. Massaj. Kita nak cari terjemahannya sekarang. Apa maksud massaj? Cuba tengok muka surat berapa tuan-tuan. Tulis di ruang komen. Sila. Tulis. Massaj. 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 Muka surat berapa? Muka surat? Muka surat berapa? Muka surat 185. Kata Puan Lam Ramlaram, Puan Nurul Nur Hawa, Puan Umi Kalsum. Muka surat 185 Ustaz. 185. Okey. Mim sin sin. Sebab massaj itu tamati di hujung tu memang tambahan sajalah. Kenapa tambahan? Ya sebab memang kalau ada tamati di hujung, itu menandakan kalau dia adalah untuk ta yang menunjukkan ta ta'nis sakinah. Ya, ta ta'nis sakinah. Ta yang menunjukkan muannas. Ya. Okey. Baik. Okey tuan-tuan ya. Jadi fi'il madinya adalah massa. Massa. Ya, massa. Massa. Apa makna massa tuan-tuan? Massa ni maksudnya adalah menyentuh. Okey, massa ni kata asalnya menyentuh. Menyentuh. Ini asal kata ya. Menyentuh. Okey, massa maknanya kalau ditengok di sini menyentuh. Okey, menyentuh ya. Nah, sekarang kita nak mencari yang menyentuh tu siapa? Yang menyentuh tu siapa? Okey. Massaj hum. Ada hum di sini. Hum maknanya mereka. Soalan saya, bolehkah hum ini menjadi pelakunya? Mereka menyentuh? Tulis di ruang komen. Boleh ke tak? Sila tulis tu. Kira-kira boleh ke tidak? Ni ada hum. Hum maknanya mereka. Bolehkah kita jadikan dia sebagai fa'il? Pelaku? Boleh? Puan Cirohani kata tak boleh. Puan Lam kata tak boleh. Puan Umi Kalsum kata tak boleh. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Bentuk tidak mendukung. Tak support. Tak support. Yang nak jadi fa'il tu, kalau dhamir jadi fa'il, bentuknya bukan macam tu. Kalau hum menjadi fa'il daripada fi'il madhi, bukan begitu bentuk dia. Jadi tak support. Ya. Nah, jadi tak mungkin dia jadi fa'il. Okey, sekarang Massaj ini kan ada tamati. Okey. Kalau dia menggunakan tamati, maka kemungkinan domirnya adalah apa? Tulis di ruang komen. Kalau dia pakai tamati, domirnya huwa ke, ana ke, anta, anti, hiya, antum, hum. Apa domirnya tuan-tuan? Cuba tulis. Siapa yang ingat? Kalau ujungnya tamati. Kalau kalau ujungnya tamati, maka domirnya adalah hiya. Domirnya hiya. Nah, cuma kalaulah yang pada fi'il itu domirnya adalah hiya,
atau huwa, maka kalau kita nak menentukan fa'il, kita mesti bersabar. Itu yang selalu saya sampaikan kepada tuan-tuan. Kita mesti sabar. Jadi kalau kita nak menjadikan dia fa'il, kita tengok dulu. Ada tak isim marfu'? Begitu caranya. Ada tak isim yang baris depan? Ini hanya berlaku pada dhamir huwa dan hiya. Jadi tak serta-merta itu yang jadi fa'il. Faham ya? Oke, baik. Sekarang tengok. Massatshumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Mana ada tak isim baris depan, isim marfu'? Tulis. Ada tak isim marfu', tuan-tuan? Ada isim marfu'? Puan Zainab, kenapa pula hiya jadi maf'ulun bih? Tak ada hiya jadi maf'ulun bih. Tak ada hiya jadi maf'ulun bih. Apa? Ada, mana dia? Ni. Massatshumul ba'sa'u. Ni jadi fa'il. Ba'sa. Ini yang jadi ini fa'il dia. Faham? Jadi bukan dhamir hiya tu yang jadi fa'il. Lalu dhamir hiya jadi apa Ustaz? Dhamir hiya tu dah tak ada dah. Dhamir hiya tu tak pakai lagi. Kenapa? Sebab itulah dia. Sebab fa'ilnya sudah berbentuk lagi. Dah jelas tuan-tuan. Jadi yang menyentuh siapa? Yang menyentuh adalah ba'sa. Kita pakai terjemahan menyentuh saja dulu. Okey? Yang menyentuh siapa? Yang menyentuh adalah ba'sa. Sebab ini yang jadi fa'il. Sekarang makna ba'sa tu apa? Apa makna ba'sa tu? Cuba tulis di ruang komen. Muka surat berapa ni kita nak cari tahu? Ba'sa. Cuba tulis tuan-tuan. Apa makna dia? Siapa yang dapat di rumus kata dasar? Sila. Pergi ke bab. Tulis. Tulis. Muka surat. Muka surat. Puan Nurul Nur Hawa dah bersedia. Muka surat berapa? Muka surat 72. Ada. Muka surat 72 kan? Tu. Ba hamzah sin. Ba hamzah sin. Okey? Ba hamzah sin. Muka surat 72. Nampak ya? Okey, jadi ba hamzah sin ba'sa. Apa maksud ba'sa? Kemiskinan. Kemiskinan. Ya. Dah, boleh tuan-tuan ya? Mereka ditimpa kemiskinan. Wad-dharra. Sambung lagi, ada lagi. Ad-dharra. Tulis di ruang komen. Dharra awana dharra. Kata dasarnya di mana tu? Tulis tuan-tuan. Dharra. Dot, buka dot. Tulis di ruang komen, silakan. Dharra. Muka surat 139. Darara. Muka surat 139. Tu ada tu. Darra tu maksudnya kepayahan, kemiskinan. Apa tu? Hampir sama. Ba'sa wa darra. Apa beza ba'sa dengan darra Ustaz? Itu perlu kajian yang lebih dalam. Okey, itu perlu kajian yang lebih dalam sebenarnya. Ya.
Baik. Jadi baksa kemiskinan, dharra ya kepayahan. Ya sama, hampir sama. Cuma pasti ada bezanya lah. Ya. Oke, jadi baksa kita buat kemiskinan atau kemelaratan boleh. Kemiskinan atau kemelaratan. Nah, melarat. Kemudian dharra apa namanya kesusahan. Kepayahan. Nah, oke, dah ya. Kesengsaraan di situ. Baik. Sekarang tengok. Jadi dharra kepayahan kemiskinan. Kalau baksa kemiskinan. Ya. Kemiskinan. Baksa kemiskinan. Nah, dalam terjemahan kitab inilah. Oke, sekarang tengok. Masaj ini maksudnya menyentuh. Yang menyentuh siapa? Yang menyentuh adalah ini kemiskinan. Nah, kemelaratan ini menyentuh. Apa yang kemelaratan tu sentuh? Maf'ulun bihnya mana? Tulis di ruangan komen. Sini. Maf'ulun bihnya mana tu? Masaj menyentuh. Yang menyentuh tu kesengsaraan. Kemelaratan menyentuh. Menyentuh siapa? Nah, tulis di ruang komen. Sila. Menyentuh terbaik. Inilah menjadi maf'ulun bih. Ini maf'ulun bih. Menyentuh mereka. Bermakna apa? Menyentuh di sini bukan maknanya begini, bukan, tapi menimpa. Itu makanya diterjemahkan menimpa. Ya, jadi masad sumul baksa wa dharra. Mereka itu boleh kita terjemahkan menggunakan pasif, boleh juga. Mereka itu ditimpa kemiskinan, kemelaratan, kesusahan, kepayahan. Atau ya, kemiskinan dan kemelaratan telah menimpa mereka, telah menyentuh mereka, telah menimpa mereka. Hampir sama saja. Dah, boleh tuan-tuan ya? Oke. Setakat ini tulis di ruang komen. Jelas ke tak jelas? Sila. Tulis. Jelas ya? Boleh tuan-tuan ya? Jelas insyaallah ya. Makanya kita mesti tahu yang mana fa'il, yang mana fa'il, yang mana maf'ul, supaya menterjemahkan itu tepat. Kita dah tahu nih cara menterjemahkan. Kita dah boleh tengok kamus. Cuma kalau nak menterjemahkan ayat itu mesti sesuai dengan gramatikal. Jangan suka hati kita terjemahkan, ya. Jadi mereka tu ditimpa atau kesusahan, kemelaratan dan kemiskinan, kepayahan itu menimpa mereka. Nah, wazulzilu dan zulzilu. Zulzilu ni kalimah apa nih? Tulis di ruang komen. Nah, zulzilu kalimah apa tuan-tuan? Tulis. Zulzilu kalimah apa? Zulzilu kalimah apa? Ya, zulzilu fa'il ma. Zulzilu fa'il ma. Zulzilu fa'il madi kan? Nah, jom kita tengok muka surat berapa kata dasar dia. Tulis tuan-tuan, muka surat berapa? Mari kita tengok muka surat berapa. Zulzilu. Muka surat berapa?
Wan lam ram laram, muka surat berapa? 117. Ini kita tengok 117. Nah, ini perkataan yang kata dasarnya 4 huruf. Ada juga dalam bahasa Arab perkataan itu yang 4 huruf, tapi tak banyak. Contoh zalzala, qahqaha, tak banyak sangat. Ya, yang selalu dalam Al-Quran inilah zalzala. Ya, zalzala. Zalzala menggoncang. Ya, ini zulzilu. Fi'il madinya apa? Zalzala. Sama ke tak sama? Tak sama. Ini zalzala. Ini zalzala. Pada fi'il dalam ayat zulzilu. Kenapa zulzilu? Tulis tu. Sila. Kenapa zulzilu? Kenapa zulzilu? Sebab sebab apa? Ya, pandai ya, Puan Cerohani, Puan Lam Ram Laram. Ya, terbaik, luar biasa. Siapa lagi? Ya, Puan Nurul Nurhawa. Yes. Kenapa dia fa'il? Kenapa zalzala itu jadi zulzil? Sebab majhul. Macam mana cara membuat fa'il madi majhul? Dhammah awalnya dhammah, kemudian kasrah qoblal akhir. Sebelum dua terakhir, dua sebelum akhir kasrah. Jadi zul zila. Zulzila. Maka jadi begini. Zulzila. Lalu kenapa di sini ada waw mati di hujung? Waw mati ni simbol apa tuan-tuan? Tulis. Waw mati simbol apa? Tulis. Sila. Waw jamak. Ya, simbol sebagai simbol apa? Simbol apa? Simbol jamak. Simbol jamak. Waw jamak. Ya, simbol fa'il. Ini simbol fa'il. Fa'il ni. Simbol ni. Apa domirnya ini? Waw jamak itu, waw mati itu hum. Ya, sama dengan hum. Ya, simbol Allahu Akbar, simbol naib fa'il. Terbaik. Haji Murad, saya terlupa. Ini fa'il apa? Fa'il majhul. Maka ini naib fa'il. Terbaik ya. Terbaik. Terlupa saya kalau ini adalah fa'il majhul. Jadi bukan fa'il, naibul fa'il. Naib. Okey? Boleh ya? Nah, kalau dia naib fa'il, ya, uzulzilu. Apa terjemahan zulzilu yang paling sempurna? Cuba terjemahkan. Masukkan naib fa'il ni. Kalau zalzala menggoncang. Kalau zulzilu plus naib fa'il, apa jadinya? Terjemahan paling tepatnya. Coba tulis tuan-tuan. Silakan. Zalzala menggoncang. Kalau zulzilu,
Digoncang saja wa nurun rawa. Naib fa'ilnya mana wa nurun rawa? Naib fa'ilnya masukkan. Ya, Puan Cerohani. Ya. Dan mereka digoncang. Itu terjemah. Ya, mereka, ya, boleh kita tambahkan telah, dan mereka telah digoncang. Itu dia terjemahan fa'il majhul plus naib fa'il. Oke, boleh tuan-tuan ya? Oke. Digoncang ini maksudnya apa ya? Mereka digoncang dengan berbagai cobaan. Berbagai macam cobaan, difitnah, dihina, sebut orang gila, diusir, banyak dibakar segala macam. Ya? Macam-macam. Oke. Massathumul ba'sa wad-dharra wazulzil. Ayat sebelumnya apa tuan-tuan? Am hasiballadzi, apa ayat sebelumnya? Saya lupa. Ya, ayat sebelumnya am hasibtum an tadkhulul jannata wa lam ya'tikum masalul ladzina khalu min qablikum. Atau kamu mengira kamu akan masuk syurga padahal ujian itu tak datang lagi seperti orang-orang dahulu. Macam mana orang-orang dahulu tuan-tuan? Massathumul ba'sa wad-dharra wazulzil. Mereka ditimpakan kemelaratan, kemiskinan, wazulzilu, dan mereka digoncang. Ya, digoncang dengan berbagai cobaan. Okay. Boleh tuan-tuan ya? Okay. Tulis di ruangan komen. Terang ke tak terang. Nah, paham tuan-tuan? Wa maktuf. Maktuf ke sini. Zulzilu maktuf ke sini. Masats mereka ditimpa. Zulzilu mereka mereka digoncang. Nah, terang ya, insyaallah ya. Boleh? Oke, kita teruskan tuan-tuan. Mana pemadamnya? Kita teruskan ya. Kita teruskan. Hatta yaqula ar-rasul walladzina amanu ma'ahu. Hatta yaqula ar-rasul. Hatta yaqula ar-rasul. Hatta yaqula ar-rasul hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu. Betul ya ayat? Hatta yaqula ar-rasul ya wallazina amanu ma'ahu. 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 Mata nasrullah. Mata nasrullah. Mata nasrullah. Oke, boleh ya? Baik. Nah, sekarang jadi mereka ni tuan-tuan, umat-umat dahulu sebelum kamu, maksudnya sebelum ayat itu turun, orang-orang terdahulu ditimpakan kemiskinan, kemelaratan, digoncang dengan berbagai macam ujian tuan-tuan. Hatta
hatta yaqular rasul wallazina amanu ma'ahu. Hatta. Apa maksud hatta? Sehingga kan. Jadi kerana ditimpakan kemelaratan, ya, ditimpakan kemelaratan, ditimpakan kesengsaraan. Memang luar biasa ujiannya. Hatta sehingga yaqular rasul. Yaqul berkata kan? Yaqul berkata. Okey, Yaqul berkata. Yang berkata siapa tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Yang berkata siapa? Fa'ilnya mana? Yang berkata siapa? Fa'ilnya mana? Mana? Sila tulis di ruangan komen. Fa'ilnya mana? Ya, ini jelas di sini. Ar-Rasul. Fa'il kan? Fa'il. Nah, Ar-Rasul. Ada sambungannya lagi. Wallazina amanu ma'ahu. Dan orang-orang yang beriman ma'ahu, bersamanya. Nya kembali ke mana? Sila. Nya kembali ke mana? Tulis tuan-tuan. Nya kembali ke mana? Nya kembali ke mana? Tulis. Nya kembali ke mana? Nya kembali ke Rasul. Nya kembali ke Rasul. Alhamdulillah. Jadi sehingga Rasul dan orang-orang yang beriman bersamanya yaqul berkata. Nah, sekarang soalannya adalah kenapa yaqula bukan yaqulu? Tulis di ruang komen. Kenapa fa'il mudhari' ni baris atas? Kenapa fa'il mudhari' ni mansub? Kenapa? Kenapa? Sebab ada sebab ada apa? Sebab ada hatta. Ya? Ya, hatta. Hatta ni unik teman-teman. Hatta ni unik. Hatta ni kadang haraf jar. Ya, kadang-kadang dia haraf kadang-kadang harap nasok. Dia unik jugalah, ya. Okey, baik, hatta. Dah, boleh ya? Okey, hatta yaqula. Sebenarnya tuan-tuan, ya, fa'il mudhari' ni tuan-tuan, ya, fa'il mudhari' ini sebenarnya mudah saja. Dia tak akan berubah kalau tak ada pengaruh sebelumnya. Itu saja. Pasti ada apa-apa di sebelumnya pasti menyebabkan fa'il mudhari' itu berubah. Ya. Hatta yaqula, makanya jadi yaqula ar-rasul, hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu, dan orang-orang yang beriman bersamanya ketika itu. Sehingga kan mereka berkata apa? Mata nasrullah. Tulis di ruang komen. Apa terjemahan mata nasrullah? Tulis. Nah, sila. Mata nasrullah. Sila tuan-tuan. Tulis. Apa makna mata nasrullah? Silakan.
Bilakah pertolongan Allah? Itu terjemahan Kuala Meram-Larang. Ya. Bilakah pertolongan Allah? Kalau macam tu terjemahannya kurang cantik. Bilakah pertolongan Allah? Kurang sedap didengar. Tambahlah sikit. Tambahlah sikit tuan-tuan. Bila datang pertolongan Allah? Bila akan datang pertolongan Allah? Kalau bila pertolongan Allah, kurang sesuai lah. Ya, saya tahu terjemahan tuan-tuan betul. Tak salah, tu cuma kurang cantik lah. Mata bila nasru pertolongan. Nasru pertolongan Allah. Ya, maksudnya bila akan tiba pertolongan Allah. Ya, bilakah akan tiba atau bila akan datang pertolongan Allah. Jadi kerana luar biasanya ujian yang mereka tuan-tuan hadapi, tuan-tuan. Luar biasa. Ya, berbagai macam diguncang dengan ujian yang sangat luar biasa. Sehingga para rasul, sehingga rasul dan para pengikutnya ketika itu tuan-tuan sampai berkata begitu. Mata nasrullah. Bila pertolongan Allah tiba. Begitu dahsyatnya ujian mereka. Ya. Tapi di sebalik ujian itu tuan-tuan, tentunya ada apa tuan-tuan? Tentunya mereka adalah orang-orang pilihan. Mereka adalah orang-orang yang mana Allah telah siapkan untuk mereka apa? Syurga yang penuh dengan kenikmatan. Ya, kalau dibandingkan semua masalah di atas dunia tu, dibandingkan sedikit saja dengan syurga tu, tak ada apa-apa. Jauh, sangat-sangat jauh. Ya, mata nasrullah. Bilalah datang pertolongan Allah. Okey, boleh tuan-tuan ya? Tulis di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Seperti orang Palestin, yes, pasti itu. Mereka adalah orang-orang pilihan. Kalaulah tuan-tuan yang jadi macam orang Palestin tu macam mana tuan-tuan? Sangat-sangat luar biasa. Sangat-sangat luar biasa. Ya, tentu mereka adalah orang-orang yang ketika mereka syahid tuan-tuan ya, insya-Allah semoga mereka pasti mendapatkan apa tuan-tuan? Mendapatkan balasan yang sangat-sangat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, mereka nak keluar nak solat berjamaah pun susah tuan. Susah. Nak solat berjamaah pun susah. Ya. Keluar rumah susah. Sangat-sangat luar biasa. Sangat-sangat luar biasa. Nah, boleh tuan-tuan ya? Jelas tuan-tuan ya? Lalu Ustaz, kita yang hidup tak berperang ni kita masuk neraka? Tidak. Tak begitu teorinya. Maksudnya adalah ya, ketika kita mendambakan syurga, ya, tak boleh semuanya dengan kemudahan. Maksud kemudahan di sini apa tuan-tuan ya? Kita mungkin apa tuan-tuan diuji dengan ketaatan. Diuji dengan ketaatan. Kita punya banyak uang, kita apakan banyak uang tersebut. Kita punya tenaga kita digunakan untuk apa tenaga kita? Ya, kita ada masjid, kita ada surau. Bagaimana kita memakmurkan masjid dan surau tersebut. Jelas tuan-tuan ya? Banyak cara, ya, banyak kaedah, banyak sangat yang boleh kita buat tuan-tuan untuk menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Okey ya? Boleh ya? Okey. Jelas ya? Saya padam ya? Semua ada dalil tuan-tuan. Dalam bahasa Arab semua tahu kenapa. Ini kenapa baris atas, ini kenapa baris depan. Waw ini untuk apa? Ini untuk berfungsi menyambung. Menyambung. Dah jelas insya-Allah ya. Adam ya. Kita masih sehat. Kita masih sehat tuan-tuan ya. Bagaimana hidup kita? Banyaklah. Tentu Allah Maha Adil melihat semua itu. Ya, Allah Maha Adil. Oke.
Ala inna nasrallahi qarib. Ini penutup ayat kita ya. Ala inna nasrallah inna nasrallahi qarib. Ala inna nasrallahi qarib. Baik. Oke ya. Ala inna nasrallahi qarib. Baik, tuan-tuan. Ala ini banyak ya, banyak dijumpai dalam Al-Qur'an, termasuk yang taklah banyak sangat, cuma lumayan kerap tuan-tuan. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Betul ya? Ala bizikrillah. Ala ni maksudnya ala. Ala ni maksudnya ingatlah. Nah, ala ingatlah. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingat Allah hati menjadi tenteram, hati menjadi tenang. Ala ingatlah, inna nasrallahi, inna sesungguhnya, nasrallahi. Apa maksud nasrallahi? Tulis di rokok. Sila. Nasrallahi, tulis tuan-tuan. Nasrallahi. Sila. Ya, pertolongan Allah. Ala inna nasrallah. Sesungguhnya pertolongan Allah qaribun. Apa maksud qarib? Tulis di ruang komen. Sahabat qarib. Maksud qarib? Tulis di ruang komen. Ala inna nasrallahi qaribun. Hampir. Oke. Sebenarnya ya hampir-hampir juga lah jawabannya. Cuma kurang-kurang sesuai ya. Yang paling tepat adalah sesungguhnya pertolongan Allah itu qarib. Qarib ini maksudnya adalah dekat. Maksudnya menunjukkan sangat-sangat dekat. Pertolongan Allah sangat-sangat dekat. Pertolongan Allah sangat dekat. Ya, inna ma'al usri yusran. Sesungguhnya setiap kesulitan, ya bersama kesulitan itu yusran, pasti ada kemudahan. Ala inna nasrallahi qarib. Ya, ingatlah sesungguhnya pertolongan Allah sangat dekat. Oke, kalau kita tengok dari segi gramatikal, nasrallah, nasra menjadi apa tuan-tuan? Tulis di ruangan komen silakan. Nasra menjadi apa? Nasra menjadi nasra. Ya, nasra isim inna atau subjek inna. Ya. Isim inna atau subjek. Sesungguhnya apa? Dia akan menjawab itu. Ya, subjek itu adalah jawaban daripada pertanyaan sesungguhnya apa? Oh, sesungguhnya pertolongan. Sesungguhnya pertolongan. Cuma ada lagi. Pertolongan apa? Nasrallah. Dua kata satu makna. Nasrallah. Sesungguhnya pertolongan Allah. Sebab ini mudhaf nilai kan? Nasrallah.
Oke, nasrallah. Mudhaf, mudhafun mudhaf, mudhaf. Oke? Nah, qarib, kenapa baris depan? Tulis di ruangan komen silakan. Qarib, kenapa baris depan tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Iya, dia menjadi khobar. Nah, inilah khobar dia. Kenapa dengan pertolongan Allah itu? Oh, sangat dekat. Maka dia akan menjawab kesamaran yang ada pada subjek. Kalau kita hanya bincang subjek, orang tak faham. Sesungguhnya pertolongan Allah. Nah, kenapa dengan pertolongan Allah itu qarib, sangat dekat. Itulah. Nah, jelas tuan-tuan? Oke tuan-tuan ya. Oke. Tulis di ruangan komen. Jelas ke tak? Jelas ke tidak tuan-tuan? Sangkut ni lain. Jelas ke tidak tuan-tuan? Jelas ya? InsyaAllah ya. Boleh ya? Oke. Mantap ya. Sangkut lain saya. Mohon maaf ya. Oke, jelas. Jadi inilah dia tonton perbincangan kita pada pagi hari ini. Untuk menggapai syurga perlu perjuangan. Untuk mendapatkan ridha Allah, rahmat Allah Subhanahu wa taala perlu perjuangan. Tak sama lah orang-orang yang berjuang dengan orang-orang yang tak berjuang. Pasti tak sama. Sama dengan kita sekolah tuan-tuan. Orang yang rajin belajar dengan yang tak rajin belajar takkanlah sama. Pasti beza. Ya? Okey, insya-Allah. Baik, itu saja tuan-tuan. Kelas kita pada pagi hari ini ya. Insya-Allah semoga tuan-tuan bermanfaat yang kita belajar pagi ini. Tuan-tuan nampak kan dengan jelas. Untuk mencari terjemahan kita guna kamus. Untuk menterjemahkan ayat secara menyeluruh pakai gramatikal. Jadi itu gabungan itu sangat-sangat luar biasa, ya. Tapi jangan kita hanya berfokus pada terjemahan sahaja. Baca tafsir. Sebab tafsir itulah nanti yang akan menguraikan kenapa ayat ini turun. Ayat ini bercerita tentang apa? Apa hubungan ayat ini dengan banyak dibincang pada kitab tafsir. Maka baca tafsir atau dengar syarahan ustaz di YouTube ya, syarahan-syarahan berkenaan dengan ayat-ayat berkenaan. Okey, boleh tuan-tuan ya? Itu saja dan saya mohon maaf kalau ada kekurangan menyinggung hati perasaan tuan-tuan ya. Mohon dimaafkan. Terima kasih banyak atas ikut serta tuan-tuan pada pagi ini. Semoga bermanfaat, menambah kefahaman dan kita jumpa lagi minggu hadapan. Tentunya ayat yang lain insya-Allah. Okey, terima kasih dan kita tutup dengan membacakan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Kita jumpa lagi minggu hadapan tuan-tuan ya. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.